Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Аԥсны абыргцәа рхеилак алахәылацәеи реиԥылара мҩаԥысит. Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәыз асессиа аилатәара мҩаԥысит. Адепутатцәа еиуеиԥшым азакәанқәа ахәаԥшны ирыдыркылеит. 10 шықәса зхыҵуа Николь Аргәын лзы аԥара аизгара хацыркуп. Николь адиагноз хьанҭа лзықәгылоуп, лгәабзиара аиӷьтәразы иаҭахуп 345 000 мааҭ аԥара инарзынаԥшуа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа амаининг азы амыругақәа ралкаареи урҭ раҿыхреи рхырхарҭала имҩаԥго аусурақәа рылҵшәақәа ирызкыз аилатәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа. Аиԥылараҿы иазааҭгылан афымцамч ақәыӷәӷәара ҳарак азҭо амаининг фермақәа раҿыхразы азинхьчаратә усбарҭақәа инарыгӡо аусурақәа ртәы. Аԥсны Ахада ҳтәыла араионқәа рхадацәа адҵас ириҭеит рраионқәа рҿы аҭагылазаашьа еиҳа ҭакԥхықәрала иазнеиларц. Аилатәара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уаҵәтәи ҳдырраҭараҿы. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иахьа ҳалацәажәоит иҳамоу апроблема аенергетика иадҳәалоу. Уажәраанӡагь ҳаиқәшәараны ҳаҟан, аха иҟалеит убри изы аҭагылазаашьа иаҳԥырхагахаз, уажәы иахьа ҳаицәажәап. Ари знык акәӡам ҳаицәажәоижьҭеи, ҩынтә акәӡам. Мы на эту тему говорили неоднократно. Мы на эту тему говорили в формате руководитель-подчинённый. Мы на эту тему говорили в формате друг с другом и так далее. Но результаты неутешительные пока. Поэтому разговор продолжим. Сегодня, скорее всего, будут сделаны определённые оценочные выводы. Хотел бы ваше внимание обратить на следующее. Мы оцениваем в данном случае вашу работу, а не в полном объёме вашу личность. Все вы хорошие люди, прекрасные семьянины, отличные друзья. Но у нас есть дело, за которое мы должны нести ответственность. В связи с этим просил бы это иметь в виду. В последнее время работу в этом ключе проводила Служба государственной безопасности. Более месяца тому назад им дано было поручение. Они накапливали материал, и кое-что реализовано. Работу будем продолжать, чего бы она ни стоила, какой бы саботаж ни был. Если даже это будет стоить того, что придётся поменять всех без исключения руководителей, сидящих в этой аудитории, в этом зале. Мой настрой будет такой. Можете не верить дальше. Каждый из вас, если он хочет, может продолжать свою игру. Поживём, увидим, чья возьмёт. Главы администраций районов и городов, примите решение по каждому главе сёл, где вы найдёте фермы. Сами примите. Снимите, объявите строгий выговор, сами примите решение. В числе тех, у кого аппараты выявлены, оказались, по предварительным пока данным, представители органов власти. Такие факты тоже есть. Надо в этом разобраться очень обстоятельно и от таких людей избавиться. Александр Золотинскович, Алхас Алексеевич, со среды до пятницы в районах проведём совещание по этому вопросу. До конца недели определить степень виновности каждого из руководителей и подготовить в мой адрес предложения, как мы их будем наказывать. Хотите снимать? Давайте будем снимать. К пятнице жду предложения. Вместе организуйте работу. Персонально выясните, что происходит. Служба вам поможет. Прокурорские тоже помогут. И по каждому из руководителей материал, чтобы у меня лежал на столе. Уже готовый, я только буду подписывать. Всю остальную работу проведёте вы. Имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Аԥсны абыргцәа рхеилак алахәылацәеи реиԥылара. Шәара аԥышәа ду шәымоуп аҳәынҭқарра иахагылоугьы абжьгарақәак ишәҭарц азы. Шәдыррақәа ҳхы иаҳархәар, ҳҭагылазаашьа шеиӷьхо азы агәыӷра сымоуп, иҳәеит аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа. Атәыла ахада иазгәеиҭеит ишыҟоу есааира азхьаԥшра зҭаху азҵаарақәа. Убри аҟнытә абас еиԥш аиԥыларақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа аиԥылараҿы иҳәеит дшазыразу еиуеиԥшым азҵаарақәа рзы анаҩсгьы аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Иазгәеиҭеит аиҳаб иажәа ахаангьы ахаҵгылара шамаз. Аԥсны абыргцәа рхеилак еснагь рыбжьы ақәдыргоит ҳтәыла аҩныҵҟа еиуеиԥшым анҭыҵгьы имҩаԥысуа ахҭысқәа. Ҳрылацәажәар сҭахуп азҵаарақәа ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо, издыруазар сҭахуп шәгәаанагара, избан акәзар, ҳәара аҭахума, шәара ишәымоу аԥышәа, шәара шәџьабаа ишәнаҭоит азин, дарбанзаалакгьы аҳәынҭқар уаҩы иусураҿы ак иҵашәҳәарц, ак иашәҳәарц, уи азин шәара ишәымоуп. Уи ганкахьала иагьзинуп, ганкахьалагьы имчуп, избан акәзар, шәыхшыҩи шәԥышәеи ҳхы иаҳархәар, ҳҭагылазаашьа даара акыр еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаиқәшәарақәа ԥыхьагьы ыҟан, аԥхьаҟагьы убас шықәсык ахь хынтә ракәзаргьы, ма ԥшьынтә, ишышәзымариахо, ҳаиқәшәалар ибзиоуп. Абыргцәа ҳсовет, Аԥсны еиҿкаау апартиақәеи ахаԥшьгаратә еиҿкаарақәеи џьаргьы ҳалаӡам. Ҳалаларгьы иашаӡам, избанзар, ҳара, ишԥасҳәари, арбитрк иаҳасабала ҳаҟоуп. Џьара џьоукы ара уалалоит, аха абарҭ реицәажәара аҿырнылак нас иаҟоуҵои? Ҳара ҳзыдгыло есқьынагьы аиашоуп, аҳәынҭқарра имҩаԥнаго аҩныҵҟатәи адәахьтәи аусқәа. Есышықәс еиԥш сынтәагьы Москватәи раԥхьатәи Урыстәылатәи ачаптер алахәылацәа Аԥсныҟа иааит ргәыԥ анаԥҵаз амш азгәаҭаразы. Ари амш ҳтәылаҟны азгәаҭара амзызқәа иреиуоуп Аԥсны аԥшӡара, аԥсуаа рысасдкылара. Абарҭ зегьы ихнахыз Урыстәылатәи абаикерцәа уажәшьҭа традициак аҳасабала Аԥсныҟа иаауеит ргәыԥ иадҳәалоу амш хадақәа разгәаҭаразы. Абаикерцәа ҳтәылаҿы рыҟазаара аҵыхәтәантәи амш аҽны урҭ идикылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Шәара зегь шәызҿлымҳауп иара убас ҳтәылаҿгьы. Издыруеит ҳаӡбахә шырзеиҭашәҳәо шәҩызцәа шәыкәша-мыкәша иҟоу. Уи, ҳәарада, ҳтәыла ӡырнагоит, иҳәеит атәыла ахада. Аслан Бжьаниа абаикерцәа ахьидикылаз даара ҳаҭыр ақәиҵеит. Иҭабуп ҳәа иарҳәеит, рышәҵатәы ҷыда ҳамҭас ирҭеит. Конечно же, за вами очень многие наблюдают, и для нас это большой плюс, то, что вы приехали к нам, и не впервые, а уже несколько раз подряд. Это для нас является, скажем так, ещё одной картинкой в мир. Наверняка вы расскажете много тёплых слов своим близким, своему окружению. Это будет повышать имидж Абхазии, привлекательность нашей страны. Здесь благодаря вам новые нити дружбы, новые человеческие контакты. И это дорогого стоит. Спасибо вам большое. Будьте здоровы, будьте счастливы, всех вам благ. И знайте, что Абхазия для вас всегда открыта. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо за тёплый приём. Ещё раз спасибо. Спасибо. Первый московский чаптер России, который образовался 16 лет назад, традиционно приезжает в Абхазию. Отмечаем наши юбилеи, наши дни рождения в Абхазии. Нам Абхазия очень близка, о чём я сегодня сказал президенту Абхазии. Мы любим Абхазию, все байкеры. Мы приехали в составе большой делегации. У нас было 240-250 человек, которые приехали только из Москвы. Сегодня мы уже разъезжаемся, но мы очень благодарны Абхазии за такой тёплый приём. И я надеюсь, это будет не последний раз. Мы сделаем это традиционно. Аполитикатәи ауаажәларратәи еиҿкаарақәа жәпакы, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аоппозициатәгьы, 2021 шықәса аԥхынгәымза 8 рзы ирыдыркылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ишҟа аиҳабыратә мчрақәеи дареи аконструктивтә еиҿцәажәара рыбжьаҵаразы азеиԥш ааԥхьара. Аслан Бжьаниа уи ааԥхьара ибжьақәиргеит. Аҳәынҭқарра Ахада иаҳасабала атәылауааи ауаажәларратә политикатә еидгыларақәа зегьы рҿаԥхьа азеиԥш ҭакԥхықәра зласыду ала ааԥхьара гәахәарыла исыдыскылеит. Жәаҳәарада, аҳәынҭқарра ашьаҭа арӷәӷәара, уи аҿиара, асоциал-економикатә политика инаваргыланы, анагӡаратә мчреи ауаажәларратә институтқәеи русеицурала имҩаԥысуа аполитикатә культура ашьақәгыларада илҵшәадахоит. Иарбанызаалак адискуссиақәа раан ицәырҵуа апроблемақәа рганахьала аҳәоуеиқәшәара еиԥш иеиуеиԥшым аоппозициақәагьы ргәаанагара цәырҵыр алшоит, азеиԥш ҳәынҭқарратә ҟазшьа змоу азҵаарақәа раан иара убас атәыла ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи ралыршараҿы ҷыдала аҵакы роуеит. Ас еиԥш иҟоу апроцесс аҟны ихадароу ауаажәларреи атәылеи иааидкыланы рҿаԥхьа иҳаду азеиԥш ҭакԥхықәра ауп, насгьы ҳаҭыр еиқәҵарыла аизыҟазаашьоуп. Сара изныкымкәа исҳәахьан, ихымԥадатәины ишысыԥхьаӡо, сагьшазыхиоу ас еиԥш иҟоу адиалог. Даҽазныкгьы исҳәоит, Аԥсны аҳәынҭқарразы аԥсҭазаара аҵакы змоу ахырхарҭақәа зегьы ирыдҳәалоу азҵаарақәа рыҟны аусеицура сшадгылаҩу. Иҭабуп ҳәагьы шәасҳәоит иҟашәҵаз аԥшьгаразы. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәыз асессиа аилатәара. Адепутатцәа раԥхьа ирылацәажәеит акадртә зҵаарақәа. Апарламент аҟны аҵыхәтәантәи ахԥатәи аԥхьарала ирыдыркылеит аџьатә закәанԥҵаразы азакәан. Ажәабжь иациҵоит Даурен Абжьба. Асессиа аилатәара аартуа Ажәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иҳәеит, излацәажәаран иҟоу азҵаарақәа ирласны рыхәаԥшра шаҭаху, избанзар ареспублика аҟны аҭыԥ змоу аҿкчымазара ауааԥсыра ргәабзиара ашәарҭа иҭанаргылоит. Аха адепутатцәа апроцедуратә зҵаарақәа рылацәажәара иадхалеит сааҭ бжак инеиҳаны. Анаҩс акадртә зҵаарақәа рыхәаԥшра ашҟа ииасит. Имҩаԥгаз маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Лиа Длеиԥҳа. Иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩыс убасгьы далхын Есма Қорсаиаԥҳа. Арбитражтә усӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Аксида Џьениаԥҳа. Кама Рсҭааԥҳа далхын арбитражтә усӡбарҭа аӡбаҩыс. Гәылрыԥшь араионтә усӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Марина Ануаԥҳа. Асҭамыр Тәанба Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа аӡбаҩыс. Апарламент аилатәараҟны аҩбатәи аԥхьарала ирыдыркылеит ашьа аҭаразы азакәан. Шьҭарнахыс ауаҩы ишьа даҽаӡәы илаҵаразы иргозар, иара иҭахызар, уи ахәԥса изыршәалароуп, азакәан аҵыхәтәантәи аԥхьарала ианрыдыркылалак ашьҭахь. Аамҭала аус руртә аҭагылазаашьа змам рганахьала амедицина-социалтә експертиза амҩаԥгаразы азакәан актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла адепутатцәа ирыдыркылеит аџьа азы азакәан. Уи инақәыршәаны ауаҩы иџьатә закәан еилазго анапхгаҩы аҭакԥхықәра дақәыршәахоит. Асессиа аилатәараҿы аҳәынҭқарратә демографиатә политика азы азакәан анормативтә зинтә ԥҟарақәа ралагалара азҵаара иалацәажәеит. Анорматив зинтә ԥҟарақәа уи иалагалатәуп аминистррақәеи аусбарҭақәеи зегьы иахәҭоу аԥара ахыԥхьаӡалара ахьыҟарымҵо азы. Аҩбатәи аҿынӡа лагалақәак ҟаҳҵар иахәҭоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, избан акәзар, ара са сызлахәаԥшуа ари азҵаара даара ҳажәлар рзыҳәан иуадаҩу, ихьанҭоу зҵаароуп. Ара ишырбо еиԥш, аминистрцәа реилазаара рнапаҵаҟа иҟалар иарбоуп нас иҟалар ахәҭоуп ҳәа. Сазыразӡам, избан акәзар, ас еиԥш иаау азҵаара, сара изласыԥхьаӡо ала, апрезидент инапаҵаҟа иҟазароуп. Ас еиԥш иаау аструктура аԥаҳҵозар, аамҭа злауала нас, лассы иаҳгәалашәаӡом, аха абри алхрақәа аныҟоу, убысҟан ҳалаҽырбоит, ҳалацәажәоит ҳажәлар рҭагылазаашьа, ҳдемографиа, ҳбызшәаӡра, апрезидентрахь инеир зҭаху акандидатцәа рызегь еицҿакны иҟаҵатәу иалацәажәоит. Нас аҭыԥ аҿы иннеилак, ашьшьыҳәа азҵаара рхашҭуеит. Уи иахьа иҟоу, иацы иҟаз ҳәа акәӡам, иара иааидкыланы иуҳәозар. Еиӷьны акрацҵатәызар араҵәҟьа, идырны иҟаҵазар, иацшәҵа. Ари аҩыза ақьаад иԥхьан ишиҳәаз еиԥш, ҳколлега, уажәраанӡа иҟаӡамызт ари аҩыза азакәан. Аус адыргәылан иҟарҵеит. Нас акахьы ииасит, ашьаҿа ҟарҵеит, ацәажәара аҟынтәи аус ахь ииасит. Уи ауп иаанаго ари азакәан. Абри азакәан уажәы ҳнаханы иаҳҭахым ҳәа иҟаҵаны, ҽакы ҿыц шәалагар аҵкьыс иҳадаҳкылап. Ари азакәан апроект актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Апарламент аҟны актәи аԥхьарала убасгьы ирыдыркылеит ахылаԥшра акассатә мыругақәа рықәыргылареи ахы рархәареи рзы азакәан апроект. Убри аан Аԥсны ашәахтәқәа еизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба иҳәеит, ари аус анырзеиҿкаа, абиуџьет иаланагало аԥара ахыԥхьаӡара шышьҭыҵуа атәы. Избанзар, ас еиԥш иҟоу акассақәа рҟны имҩаԥырго аоперациақәа аинтернет ахархәарала ишиашоу ицо аефир аҿы ирбоит ашәахтәқәа еизгақәеи рминистрраҿы. Акассатә мыругақәа раахәара иацу ахарџь азҵаара рыӡбароуп аиҳабыра. Апарламент аҟны ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, иааиуа амза 2 рзы Жәлар Реизара адепутатцәа ԥсшьара ицоит. Асессиа аилатәараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аковид чымазара иаҿагыланы ақәԥаразы аԥхынгәымза 12 инаркны аԥкра ҿыцқәа алагалоуп. Уаанӡа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаиҩит ачымазара ҿкы инамаданы аԥхынгәымза 5 инаркны аԥкрақәа рыӷәӷәазарц иарку ауаажәларратә крыфарҭақәеи ачарақәа ахьыруа аҭыԥқәеи рҿы ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа раанкыларазы. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьыуадаҩхаз инамаданы аԥхынгәы 8 рзы акультура аминистр Гәдиса Агрба инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инамаданы атеатрқәеи, амузеиқәеи, абиблиотекақәеи, ацәыргақәҵатә, аконцерттә залқәеи, ансамбльқәеи, акультура-ҵаратә усбарҭақәеи русура аанкыларазы. Убасала, аԥхынгәымза 12 инаркны иҟаз аԥкрақәа аҿыцқәа рыцлеит. Акультура агәыҳалалратә фонд «Ашанеи» Аԥсуа телехәаԥшреи иацырҵоит ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара. Уажәазы ихацыркуп 10 шықәса зхыҵуа Николь Аргәын лзы аԥара аизгара. Николь адиагноз хьанҭа лзықәгылоуп. Ахәыҷы лҭаацәа акультура агәыҳалалратә фонд «Ашанахь» ацхырааразы иадҵаалахьан 2018 шықәсазы. Усҟан Николь хәыҷы Москватәи ахәышәтәырҭақәа руак аҿы агәаҭара дахысит. Уажәы Николь илымоу ачымазара адагьы, лныҟәарагьы аҽаԥсахит, ларӷьа напгьы даргәамҵуа иалагеит. Иахьагьы ахәыҷы агәаҭареи аҽыхәшәтәреи лҭахуп. Москватәи аҭҵаарадырра-практикатә центр Николь лыдкылара иазхиоуп, лгәабзиара аиӷьтәразы 345 000 мааҭ инарзынаԥшуа аԥара еизгатәуп. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ихацнаркит Николь лыхәышәтәра иазку аԥара аизгара. Ишыжәдыруа еиԥш, Николь ДЦП захьӡу адиагноз лымоуп. Уи еиҳа раԥхьаӡа иргыланы ушыхәыҷу уҽухәшәтәыр, ахәыҷы изыҳәан абри илҵшәахоит лаԥхьаҟа аԥсҭазаара бзиа лоурц азыҳәан иахьа ҳаидгылароуп. Ижәдыруеит, иахьа Аԥсны апандемиа ашәарҭа амҩа ҳҭагылоуп. Адунеи убас иҟалеит, лабҿаба иаҳбоит, дарбанзаалак ауаҩы амал змоу иоума, измам иоума, игәы бзиам, агәабзиара змоугьы иахьа агәамбзиара иоур илшоит. Убри аҟынтә Анцәагьы лабҿаба иаҳирбоит аидгылара ада, аицхыраара ада, аԥхьаҟа ҳашзымцо, ҳашзнымхо. Убри аҟынтә аҳәара ҟасҵоит сыздыруа зегьы, аус сыцызуа роума, сҩызцәа роума, сыбжьы заҳауа зегьы, абри ахәыҷы иахьа убри лзыҳәан аԥара аизгара шәҽалашәырхәырц, избанзар, лара илҭахуп иахьа ҳацхыраара, илҭахуп аԥсҭазаара ҿыц, ҳаидгылап, ҳрыцхраап. Ихыркәшоуп ашахмат азы 18-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Уи мҩаԥысуан ԥхынгәымза 1 инаркны 11-нӡа. Уи иалахәын 45-ҩык ашахмат асыҩцәа Аԥсни Урыстәылеи рҟынтәи. Ахәмарра алҵшәақәа рыла атурнир аҿы аиааира игеит Артиом Табариан, аҩбатәи Максим Демихов Иркутскынтәи, ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Тристан Кәарацхелиа. Иара убас иеиуеиԥшым агәыԥқәа рҿы аӡәырҩы алкаахеит. Аиааира згаз зегьы ахраҿақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ранашьан. Анаҩстәи атурнир мҩаԥгахоит нанҳәамза 1-азы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 18-25, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны шәареи сареи абри астудиаҿ ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.